Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo ang kagulangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon. Alba
Diyos maray na hapon po sa inugabos, mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog na po ang gabos para sa opening hymn for our novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth, your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain. Everlasting is your reign. Infinite your vast domain. Everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn. Angels choirs above are raising. Cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom, discipline us with your truth, console us with your tenderness, protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity.
Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplications. Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Ipamibi na po niya ito ang Orasyo Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos na labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang,
Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Isabay man yato sa satong mga pamibi ang mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat dulot ni Frances Azopardo Cantara, Elena Galoso, Melchor Rocacho, Marvin Bulawan, kan Martins Pizza, Evelyn Basquinas, Maria Cristina D. Torrecampo. Pasasalamat in honor of Saint Padre Pio, dulot ni Agnes G. Lasin. Thanksgiving for the feast day of Sister Maureen Cariaga, OSB, dulot ni Sarong Anonymous. Mga special na intensyon, praying for safe operation and fast recovery of Meliton Pahe, dulot kan Pahe family. For safe travel, kan Redoblado family, dulot kan Alfante family. For my daughter, Talaita, to pass the civil service eligibility and psychometrician's exam, dulot in Sarong Anonymous. For permanent residency in Canada, dulot ni Evelyn Basqueñas, to pass the psychometrician board exam September 24 and 25, 2025, dulot ni Sarah May and Carl Roy. To pass the exam of Romani Ann R. Andales, dulot ni Mr. and Mrs. Ronito C. Andales. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, ki Lorenzo, dulot kan Fortuno family, ki Gerardo, dulot kan Liamelo family, ki Socorro, dulot ni Lily Grahedan family, ki Melissa, dulot ni Socorro A. Labay, ki Lola Loleng, dulot ni Zenaida Danao, ki Lourdes, dulot ni Sherry Lunar and family, ki Dante, dulot ni Evelyn Fernandez, ki Sister Reginalda, dulot ni Sarong Anonymous, Lindon and Sister Reginalda, dulot ni Sarah Magdasok and family, Romeo, Rex Romeo, Lilia, Jaime Sr., Roxette, dulot ni Mars Osyal and family. Sa kalag ni Rodrigo, dulot kan Feliciano family, Kiromel, Marie Neha, Melchor, dulot ni Valdevera. Asin para sa kalag ni Estelita, dulot ni Mary Lalaine Graheda. Sa giraray Diyos maray na hapon po mga tugang. Ngunyan, Lunes sa ika-25 semana sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sangaran ka nama, sinaki, singgan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katuninungan ni Yesu Cristo kagurang nanta, pagkamot kan Dios, sing pagisumaro ka Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, untaan sa makasalan, tagani magkaandigo kitang, magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, sin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kababayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya ako nangangadji kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos,
Sin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kaguranan tang Diyos. Maherag manlugod sa to ang Diyos na makakaman, na sin pakapatawadan sa taong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maharakan, kagurangan, maharakan, Kristo, maharakan, Kristo, maharakan, kagurangan, maharakan, kagurangan, maharakan. Mamibig kita, O Diyos, nagpapahayag kan sa imong kapangyarihan, urog na sa pagpatawad asin pagkaherak, dugangan mo sa mo an sa imong grasya, tanganing danay na magandam, na aandam sa imong panuga, gibuon mo kaming makairas sa mga langit noon na kayamanan. Uli kay Jesucristo, kagurang nanyamos sa imong aki, kay babang nabubuhay sa sinagahadi, kasarokan, Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Himateon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa kapinunan kan libro ni Esdras. Kang enot na taon ni Ciro, hadi nin Persya, tanganing mautob ang tataramo nin kagurangnan sa nguso ni Jeremias, ipinasabong nin kagurangnan ki Ciro, hadi nin Persya, na magpaharubay sa bilog niyang kahadean, sa tataramon asin sa surat, kaining minasunod. Iyo ini an olay ni Ciro, hadi nin Persya. Itinaos ako nin kagurangnan, Diyos nin kalangitan, an gabos na kahadean sa daga, asin pinagbutan niya ako na ipatindog ko siya nin harong duman sa Jerusalem, na yaon sa Huda. Kayaan si Isay man sa Indo nagikan sa iyang banwaan, tumukad pa Jerusalem, duman sa Huda, asin ibanhan lugod siya kan sa iyang Diyos, asin patindogon ninda an harong nin kagurangnan, Diyos nin Israel. Siya ang Diyos na ituon sa Jerusalem, asin ang gabos na natada sa harong nin Israel, sa inmansinda nakikihimanwa, tabangan kan mga tao sa rona na iyan. Asin tauan nin pirak asin bulawan, mga kasangkapan asin hayop, patin iba pang mga dolot para sa harong nin Diyos duman sa Jerusalem. Dangan, tuminindog ang mga pamayo kan kapag-arakian ni Huda asin Benjamin, ang mga padi asin mga Levita, gabos na pinasabungan nin Diyos na tumukad sa pagpatindog kan harong nin kagurangnan duman sa Jerusalem. Ang mga tao sa palibot ninda, nagtaonin manlain-lain na tabang, pirak patin bulawan, kasangkapan sa mga hayop, asin iba pang mahalagang bagay na idinulot ninda sa marahay na buot. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang kagurangnan guminibo nin mga ngalasan para sa to. An kagurangnan guminibo nin mga ngangalasan para sa to. Kan ibalik nin kagurangnan ang mga bihag nin Sion, gari kitang mga tawong nangatorogan, an sa tunguso na pano nin kaugmahan, an sa tong dila nag-awit sa kagaya-gayahan. An kagurangnan guminibo nin mga ngangalasan para sa to. Dangan ipinagsabi sa mga banwaan, mga ngalasan ginibo nin kagurangnan sa inda, dakulang mga bagay ginibo sa to nin kagurangnan, kaya maugma kita. An kagurangnan guminibo nin mga ngangalasan para sa to. Tawan giraray sa mo an kauswagan kagurangnan, siring kan mga sapa sa kadlagan, an mga nagsasabuag na nagluluha, mag-anilugod nin kaugmahan. An kagurangnan guminibo nin mga ngangalasan para sa to. Minsan nga ni nagluwas sinda na nagluluha, daraan banhi na isinasabuag. Mabalik sinda nag-aawit sa kaugmahan,
daraan sa indang inani. An kagurangnan guminibo nin mga ngangalasan para sa to. An pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah. Sabi mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga pagdarhamon mo. Hallelujah, hallelujah. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa katawuhan, daing minapagkot ninilawan, tanganing lukdoan, kan balde o tagoon sa irarom kan higdaan. Ibinubugtak iyan sa ibabaw kan kandilero, tanganing ang liwanag mahiling kan mga minalaog. Daing nakatago na dai ipapahayag, daing hilom na dai ngapit may isihan. Kaya kay puhan na pakarayon an sa indong pagdangog. Anigwa, tatawan pa, andai sagod pa man, sagod man kanyaon sa iya hahaleon. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Pinapayag kan sa itong kagurangnan, importansya kan pailing nin maray nagawi sa itong kapwa, maray nagibo, tayo dayan ang magliliwanag sa inaagihan niyato. The good deeds that we perform serve as the light to others. As hinahiling hindi ang pagkamot sa kapwa na ano man ang itinaw sa tuyang regalo, kakayan kang mahal na Diyos, is the reason for our assistance to our brothers and sisters. Tanganing ang mga bagay na butang maaraman, sabi nga ni maayudahan kan maray na buot na uya sa tuya. Ini pong liwanag na pigasabi, yuman sa ng pagkamidbita kay Kristo, kung daytayan na ipinapahayag o ginigibong inspirasyon sa lambang gibo niya to, sabi nga ni, paano ta masasabi na namidbidan ta na si Kristo? Kaya ang liwanag na buot na ipaabot sa bilog na kinaban, pwede man na ipailing sa sadiring gibo. Kaya giraray ang katukduan ng kagurangdan, dayday ipagtaguan sa rong maray na gibo, bako man necessarily ipagambog, kundi sa pagi kay ni na ipapadagos ang misyon kang mahal na Diyos. Kaya ining tatawan pa sa iguana, asin so dai hahaleon. So ini ang pigapuntang laziness. Igwa kang gifts, may mga charism sa tinawang kagurangnan, pero dahil mo man pigagamit, o pigamit mo man sa maraot na paagi, maabot ang oras na dahil mo nan magagamit. Mabawaraan na iyan, ulita, dahil yan naka-inline o naka-align sa mission kan kagurangnan. Kaya there are many times na naiinggit kita sa ibang tao, gusto ta magkaigwakan kakaya na iyan. Alagad, paano kung sumismong yaon sa Indo, sa tuya, dahil man ginagamit for the purpose of the gospel. Kung nalingawan ta yan, o iba sa nagibuan ta, or we make it as the vehicle for using something bad, dyan po nahihiling na data, midbid, ang mahal na Diyos. Kaya, ingatan taman giraray ang paggamit kan mga bagay na langit noon, because they are meant always for charity, for the purpose of helping one another.
So sa imagery ng ilaw, ng light, baga kunday ilaw, dahil ka man makahiling. Ganon din naman sa pagtubod. Kung tayo manawidbidan si Jesus, ano man na ilaw ang dadarahon mo. So, yung mga santo, Padre Pio, yaon Santa Maria, Nuestra Señora de Salvacion, Piña Francia, mga tabang sato na mamukulatan matata, na mahiling taang dapat ang mahiling. Bako itong so gusto ta sa nang mahiling, kundi so gusto kang Diyos na ipahiling sa tuya. By really opening the recesses of our heart, na dyan baga sabi, gustong mag-erok ang mahal na Diyos. Ipamibitan ang dikit na mga kakayahan, talents, natural abilities, kung guwaman kita, kahit nagkakonti, ipasalamatan sa mahal na Diyos. By using those talents for His kingdom, iyo po baga ang primary purpose kanang sabing mga kakayahan. Idinudulot niya mo ang narakasin ang tinapay, naning aking kakano, ninbuhay namayang ka sa ako mo kagurangan ang samuyang tulong ngunyan tandakan samuyang pagkamo sa saiasin sa kapwa. Magpabibig ang mga tugang, tanganining sa kuwasin sa indong atang maako manlugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon malugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na may hirakon, warason sa mo na iling sa mong pagdolot, maako mo. As inuli kayan, mabukasan para sa mo, ang borabod ning gabos na bendisyon. Huli ki Kristo, ano sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, matanos sa nakakaligtas. Danay si minsan sa magpasalamat kami sa imo. Banal na Ama, huli ka na mamutan mong aking Seso Kristo, sa imong tataramon na iginibo mo kan gabos. Sinugo mong paraligtas, asin para tubos, para sa mo. Nanilaman sa bagsikan Espiritu Santo, asin namon dag sa Birhen. Sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo, nin banal na banwaan, nagdupa siya, kan pinapasakitan, tanganing daugon an kagadanan, sinipahayag ang pagkabuhay liwat, kaya kaibakan mga angheles, ang kabuhas na santo sa kalangitan, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga apo, ang langit asin dagat, panokan sa imong kamurawayan.
kanagadan banal, borabo rin gabos ng kabanalan, kini mga atang namimibig kami, pabanala kanambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasaloiban sa pasyon, nagkuhaning tinapay, asin pagpasalamat binaakini, tinaw sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamagabos, sin magkakan kini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siringman, pagkapamanggi sa pagkayamang kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamagabos, sin mag-inom kaini, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwas sin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon Indo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaret kanyaman. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapaya, sagot na ikaw dato. Kaya kami nagrurumdam sa iyong pagagadaan, sa pagkabuhay liwat ang dodolot sa iyong magagurangnan, ganing tinapay ng buhay, singkalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat na pagkanigo mo na mag-atubang, sin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumdama kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog ng kinaabahan, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, singgangabos na mga klero. Siringman, girumdumas sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na itong pinapamibi sa misang ini, sinanggabos na mga gadan. Tangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay Raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inaakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, si mga banal na apostoles, singgabos na santos, sa kaintupa na kapagaya-gaya sa imo. Magkani kung maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin pamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Narugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, si pinatuod kan Diyos na na kaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo na yaong sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit. Sa mong kakanon sa arwal daw, itaong mo sa muya ngunyan, sin patawadon mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani nataling ka sa kasalan, sin maligtas sa gabos na kaporisawan. Mandang kami nagahalat kan mga paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Huli ta sa imon kahadean, asin ang kapangyarihan,
siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Sa Kristo kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Aray pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan. As in mapagkaniguan, na siya mapatuninong, as in magkapurunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as in nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan as in pagkamot kang kagurang dandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tandaaning katuninongan. Peace be. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, caveruaci kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban. Miserere nobis, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Tawi kami ni katolinongan. Uyan sa itong kagurang sa Kristo, nagsasabi, day pagtago ang ilaw, kan maray nagibo, kundi maging dalan para sa mga makamibid kay Kristo. Siyang kodero kan Diyos, papara kang kasalan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauuman. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sakramento itinusay sa pagpapagalak sa imong simbahan. Tundakan hawak ng langit.
makirumdum ka sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag sa imong kamurayan. Ikanaran ni kaligtasan, ang sakramento pagdadanan sa pagpatalingkas sa mong sagasalan. Tandakan pagumong Pamibig kita, kagurangnan sa langit no na misteryo, lugod maging para sa mo, bulong ning kalag asin hawak, tangani makisumaro sa iyang pasyon, sa pagpahayag kan sa iyang pagagadan, sin bagin mga paramana kan sa iyang kamurawayan. Siya nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan ka mo, punon kan Diyos na makakaman, kay baan sa ng mga mahal sa buhay, sa ngaran ka nama, Aki, asin, Espiritu Santo, Amen. dinulutan ng banal na sakripisyo, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening.